Адэкӏэ къеджэт. И солнце приблизится к ним, и зальются они собственным потом. Затем будут установлены весы, и людские деяния будут взвешены. И у кого тяжелы будут его весы, те счастливы, а у кого легки его весы, гиене пребудут вечно. Будут распределены книги, записи людских деяний. Некоторые получат их в правую руку, другие в левую руку или со спины, потому что Достохвальный Возвышенный сказал: каждый человек ответственен за его или ее деяния. В день воскресения мы выведем для него книгу, которую он встретит разверстой. Ему будет приказано: прочти свою книгу, довольно для тебя в самом себе счетчика. Аллах напомнит людям об их деяниях, лично будет разговаривать с его верным рабом и напомнит ему о его ошибках. Так это записано в книге и в сунне. Что касается неверующих, им не напомнят так, как тем, чьи добрые и плохие деяния находятся в равновесии, потому что у них не будет добрых деяний. Их деяния будут сосчитаны, подтверждены и представлены им. И они не смогут не признать их и будут наказаны за них. Тэмэм. Иджы адэкӏэ щӏэныгъэлӏыр топсэлъыхь. Къемэт махуэм къыщыхъунухэм ящыщ зыгуэрхэм. Абыхэм щыщу Къурӏэным, суннэтым къыхэхуэнухэм ящыщ гуэрым и гугъу ещӏ. Къурӏэным, суннэтым къыхэмыхуэу щытмэ, къыщымыкӏуэу щытмэ, дэ зырикӏи ди акъылкӏэ абы тхухэлъхьэну, къыдгурыӏуэну, тхузэгъэзэхуэну. Дэ къызэрытщӏэнур Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм къытхуихьа хьэдисхэмкӏэ, езы Къурӏэнымкӏэ. Тӏэйб. Итӏанэ Аллахь Тэхьэлам и ӏущыгъэхэм щыщщ. Цӏыхухэм ящӏа лэжьыгъэхэмкӏэ хьисап къызэрищӏыжынур, хьисап зэрищӏыжынур. А лэжьыгъэхэр зэришэчыжынур. Итӏанэ лэжьыгъэхэр зэрыригъэтхыр мэлэӏич. Ирегъэтх мэлэӏичхэм езым ищӏэ пэтрэ, зыри щымыгъэпщкӏуа пэтрэ. Ар ауэдэ щӏищӏэр къемэт махуэм езым езы цӏыхум къригъэлъэгъужын папщӏэ лей зэрызримыхьэр Аллахь Тэхьэлам, лей къызэрытримыгъахуэр, уеблэмэ гущӏэгъу къызэрыхуищӏыр. Иджы а махуэшхуэм къыщыхъунухэм щыщу къыжиӏэр дыгъэр гъунэгъу къэхъунущ. Ани цӏыхухэм я щхьэм гъунэгъу дыгъэр къыхуэхъунущ. Ар къызыхихыжу дауи хьэдисрэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэ щыӏэ. Къемэт махуэм и деж дыгъэр гъунэгъу къащӏынущ, цӏыхухэм гъунэгъу къыхуащӏынущ. Уеблэмэ зы мил е милитӏ хуэдизкӏэ, апхуэдизкӏэ къагъэкӏуэтэнущ. Абыкӏэ дэмылъу дыгъэмрэ уэрэ. Милыр километррэ ныкъуэрэщ. Километритӏым нэмыс апхуэдиз уэрэ. Ар дауэ? Яхуэшэчыну цӏыхум ар? Ар дауэ? Щӏыжыпӏын щыӏэ, зэпыщтыныр къемэт махуэм и щытыкӏэ нэгъуэщӏ, цӏыхухэм я щытыкӏэнури нэгъуэщӏ, Аллахьым нэгъуэщӏ къару къахилъхьэну абы. Жиӏэ сыт абы теухуауэ? А махуэм и кӏыхьагъыр махуэ 500, 50 000. Илъэсым и кӏыхьагъыу щытынущ. Апхуэдизкӏэ кӏыхьу щытынущ а зы махуэр. Абы пэуву. Мис абы дуней ягъэкӏэ уегупсыс щытмэ, къызыщыгъэхъу абдежым дей цӏыхухэр имышхыу, емыфэу, зэхэтыну ежьу, апхуэдиз зэманкӏэ. Ар пхузэгъэзахуэкъым акъылкӏэ. Ауэ абы нэгъуэщӏ щекӏуэкӏыр. Сытми гъунэгъу къащӏынущ. Къащӏынурэ Цӏыхухэр пщӏэнтӏэпсым итхьэлэу зэхэтын. Кӏуэ зэхуэдэнукъым, дауикӏи цӏыхухэр. Хэти пщӏэнтӏэпсыр и лъэгуанжьэ къэсу, хэти пщӏэнтӏэпсыр и бгым къэсу, хэти пщӏэнтӏэпсыр и жьэм къыжьдэур. Мис апхуэдэу зэхэтыну. Щхьэж езым и лэжьыгъэм елъытауэ. Щхьэж езым и лэжьыгъэм теухуауэ. Иджы дауэ ар жыфӏэу фегупсысэ аргуэру? Пщӏэнтӏэпсыр гурыӏуэгъуэ зэщ, апхуэдизу дыгъэр щыгъунэгъум щыгъунэгъукӏэ апхуэдэу щытынут. Ауэ зым и пщэм нэс къэсу, пщӏэнтӏэпсым хэту. Алейкум сэлам. Модрейр мыткӏэ и лъэгуанжьэм нэс къэмысу е зэщ и лъакъуэ тӏэкӏу фӏэкӏа щӏимыгъанэу щыту. Дауэ ар? Ари а къыбгурымыӏуэхэм щыщурэ, ауэ языныкъуэхэм Аллахь Тэхьэлам хузэфӏэкӏынущ, псалъэм и хьэтыркӏэ и лъэгуанжьэм фӏэкӏа къэмысу зэщ нэхъ къэӏэтауэ щӏым, щӏыр нэхъ къыхэӏэтыкӏауэ щыт, мыдрей нэхъ ехауэ щыт. Амырауи, щхьэж езым хуэфащэр езым и закъуэ ищӏэфыну хуэщӏыфыну Аллахь Тэхьэлам хуэдэ къару бгъэдэлъэ. Мис а Муса алейхьэссэлам щыгъуэ тенджызыр къызэригъэувыӏам хуэдэу. Мис апхуэдэу мобыи хуэщӏыну Аллахьым и къару сытиӏысми нос. Тӏэйб. Ар цӏыхум я нэхъыбэрэ дауикӏ ауэдэу зыхэтынур, абы псори хиубыдэну. Псалъэм папщӏэ бегъымбархэр хиубыдэнукъым абы ауэдэ пщӏэнтӏэпс. Итӏанэкӏэрэ Алыхьыр зыхуейм, Алыхьыр къызыхуэупса, ар къэзылэжьа, ауэдэхэри хиубыдэну. Нтӏэ, Анзор, абы и гуащӏагърэ дыгъэм и гуащӏагъэр щыгъуэм де зэхуэдэну цӏыху къэскӏэ, зэщхъым и гуащӏагъэр. Ауэдэуи пхужыӏэнущ дэ акъылкӏэ, ауэ ещу ущӏыхыхьэн щыӏэкъым абы. Къызэрыкӏуам хуэдэу къыбгурыӏуэн хуейуэрэ. Сыт Алыхьым жиӏар жыпӏэну ара? Сыт ауэдэу щӏыжиӏар жумыӏэу? Ауэдэ щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэ муслъымэным сыт Алыхьым жиӏар дедэӏуэн хуэдэу жеӏэ. Мыдрей лӏо ауэдэу щӏыжиӏар, дауэдэу зэрыщытыр щӏыжыпӏэн щыӏэкъым, жаӏэ.